Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri. Büünkü kolvermemizi biz yazêrız Valkaneş kasabasının Ayozlu Panayya adına klisesindä. Soruşlarımıza, angıları baalı olaceklar Ayozlu prorok İlyanın anma gününnän, cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba İvan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Boba İvan, nicä bileriz, avgustun 2-sindä her yıl ortodoks hristiannarı anêrlar Ayozlu prorok İliyayı, angısı sayılêr Evelki Zavetin bir en sevän ayozu. Klisä kiyatların yazılarına görä, Ayozlu prorok İliya duudu 900 yıl taa ileri İisus Hristosun duumasınadan Galadakı Fisviyadada. Taa küçüklüündän o kendisini adadı Allaha, geçirdi yaşamasını oruçlarlan, dualarlan hem dä iiliklärlän. Annatsanız taa derindän Ayozlu prorok İliyanın yaşaması için. Ayoz prorok İliya hep ölencä vardı Allahtan ayırılmış, en son ayırılmış kişilär, ayozlar, taa, nicä demää, ananın, bobanın, nicä demää, ürek içindän, ani hep ölä dä vardı ayoz prorok İliya ayırılmış Allahtan. Ani onun yaşaması bizä ne söleer? Ani açan o duudu, ona, onun bobasına oldu bir görüntü, ani kendi светлый, nicä ангелоподобные люди, nicä onu sarardılar, kuşaklardılar ateşlän, hem ateşlän dä doyurardılar. Da ozaman onun bobası sordu popazlara, ani ne bu var nicä olsun, da kimä sordu. Allah açtı kendi izin, ani o var Allahtan ayırılmış kişi, hem dä bu işleri hepsi yaptı ona angellar, diil prosto kişinin özü. Da o ayoz prorok İliya kendi duumasından o ayırdı kendini, nicä demää, отшельническую жизнь, ani ayırdı kendini, neçin trapardada onda yazılêr, ani во плоти ангел, то есть güüdä içindä angela yaşadı. O götürdü kendi yaşamasını nicä angela, o aramadı silaalık, o aramadı metinnik, o aradı именно te yolu, angısı getirecek kendi Hristosa. Ani küçüklüündän taa verdi kendini duaya, küçüklüündän verdi kendini oruçlara, küçüklüündän verdi kendisini bütün izmet Allaha, hepsini, nesoy var nicä dä Allaha izmet etmää, hepsini o yolu ayırdı o. Ani biz bileriz, başka işlerdän o çok boşluk erdä yaşadı, pustinyada, neredä kendisini bütün verdi Allaha. Ani oldu ölä, ani yaşamasında, açan o koyuldu prorok kendi Allahtan, ani onun duasına görä Allah kapadı gökleri, yaamur da vermedi. Onun dualarına görä oldu diriltmäk kendi uşaa, onun dualarına görä oldu, ani onunnan olu iisilmedi. Onun dualarına görä oldu, açan o istedi insanı çevirmää kendi Allaha, a o vakıtlar, ne vakıt o yaşadı, vardı çok язычник insan, angısı ayırdı diil Allaha, ama ayırdı şeytana izmet etmää. Da o yollanıldı o erä, neredä insanı getirmää kendi Allaha. Hep ölä dä nicä herbir popaz, nicä proroklar, nicä apostollar, hepsi verildi ondan, ani insanı getirmää şeytandan, getirmää Allaha. No biz bileriz, ani eski baalantıda oldu çok идолопоклонство, то есть insan kendisi dua edärdi diil kendi şeytana, ama yapardı nesä dä bir aaçtan, bir aaçtan, altından yapardılar kendinä, nicä demää, bir figura da ona kendi dualarını getirärdilär. Ani hep ölä o vakıtlarda vardı prorok İlyan vakıdında da o savaştı Allahın yardımınnan çevirmää insanı. Ani etişti ona, ani o söledi kendi ţarä dä söledi, söledi kendi insana da, ani çevirdi, çevirdi, ani ondan, ani insan istämedi işitmää onun sesini, ani o Allaha yalvardı, ani 3,5 yıl yoktu yaamur. Hem dä Allah istärdi vermää o yaamuru. Allah görärdi, ani insan yanêr, ani hepsi naş var eşillik, hepsi yanêr, 3,5 yıl yaamur yok, ani birkaç ay yaamur olmadı, uje herecik kuru, uje er dä çatlêêr hepsicii. Ama o vakıtlar 3,5 yıl, hem biz bilersin, o taraflar sıcak erlär, neredä orada çok işlär kaybeldi, kurudu göllär dä, kurudu derelär dä. Allah istedi vermää kendi insanına yaamur. No ani can acısından prorok İliyanın lafı, ani prorok İliyanın lafı lääzımdı geçsin orada. Ondan da Allah da dayandı kendi, nicä demää, sevgili izmetçisinä. Da açan uje prorok İliya 3,5 yıldan sora gitti genä ţar Ahav, o söleer, annadêr, ani lääzım brakmaa o izmet şeytana da geçmää izmet olsun Allaha. Da ţar Ahav hep kayıl olmadı insana, kayıl olmadı. Da prorok İliya deer, хорошо, ha yapêrız iki žertvennik. Bir žertvennik yapêrız, ani siz getirersiniz kendi Allahınıza, idolam. Ani bir dä žertvennik bän getirecäm kendi Allahıma. Ani açan bu işleri yaptılar, kendi şeytanın izmetçilär, ona yaptılar kendi duasını sabaadan avşamakan. Ani ondan, nicä demää, allahları, küçük bukvaylan, işitmedi, yoktu onnara cuvap ondan dualarına. No açan çeketti dua etmää kendi prorok İliya, a prorok İliya dua etmää deyni, o diil salt, ani koysun žertva, то есть hayvan tarafı ateşä, ama o koydu 12 taş, kazdılar bir büük kuyu, doz dolay o žertvenniin dolayında suylan doldurdular, ısladılar hepsicini, taşları da hepsini. Da açan başladı kendi duasını prorok İliya, to ölä ateş geldi, ani taşlar da yandı, su da yandı, o žertva da hepsicii. No buna karşı o söledi, ani esli olacek ölä, ani siz, ateş gelecek bana da sizä gelmeyecek, to biz sizin, nicä demää, жрецов, kim ani getirer duasını kendi şeytana, ve onnarı biz öldüreriz. Da açan bu işleri gördü insan, çoyu insan, nicä ötää dooru yaşamasında annadılar, ani 7000 kişi geçti hristianstva, neredä Allah korudu. No biz bileriz, ani taa çoyu hep kaldı kendi fikirindä. No žreţlär öldürdülär. No bu diiştirmedi hepsinin yaşamasını. Da bundan sora prorok İliya düştü, o çeketti kahırlanmaa, ani Allahım, neçin bän onnarı çevirämeerim sana, neçin bän getirämeerim sana bu insanı. Da aldı kendi başına gitti 40 gün. 40 gün gitti. 40 gün, 40 da gecä da etişti. O bir peşera, neredä açan erleşti orada. Allah ona geldi. Öncä yaşamasında onu yazdılar, ani bir sessiz, в тишине Allah geldi ona da söledi, ani senin duaların işidildi, senin işin belli, ani sän te bu işlän ne kadar sän uje izmet ettin, senin izmetinä görä 7000 kişi korudum sän. Ha, prorok İliya o yalvardı: Allahım, al beni uje, ani al beni. O istädi, pek istädi ölmää ondan, ani o büük kahırı oldu, ani insanı çevirämeer Allaha. Da o deer: raz bän uje, raz bendän fayda, raz bän çevirämeerim bu insanı, al beni, al beni. Da Allah sorama te geldi, söledi, ani bän senin trudlarına görä, senin yaptıklarına görä bän 7000 kişi korudum. Neredä oldu yaşamakta onda, ani biz bileriz, yaşamanın bitkisi ne türlü oldu. Ani o göklerä çıktı kendi güüdesinnän. Prorok Eliseyä braktı kendi, nicä demää, Ayoz Duhunu, angısını Allah verdi ona. O da kendisi на огненной колеснице kalktı göklerä, neredä Hristosun ikinci gelmesinä karşı, o lääzım gelsin geeri, lääzım insanı çevirsin, da bu üzerä o lääzım onu antihrist öldürecek, öldürecek, ani hepsimiz biz lääzım geçelim ölümdän ondan, ani açan gelecek, olacek Allahın ikinci gelmesi, ani biz dirilelim kendi ölülerdän. A insan da kim ani kalacek diri, karşılayacek kendi Hristosun ikinci gelmesinä, преображаться, o diişilecek güüdelerimiz. Saa olun, baba İvan, ani bölä derindän annattınız ayozlu prorok İliyanın yaşaması için, ama nicä bileriz, ayozlu İliya sayılêr yaamur, tolu, ateş, çimçirik hem dä gürüntü kullanıcısı. Neçin bu laflar yazıldı ona, neçin ona, nicä demää, присваиваться oldu? Neçin ki prorok İliya, o bizdä, nicä demää, pek anılmış bir ayoz, angısı, nicä sölemää, ani onun duasına görä göklär kapandı, onun duasına görä dä göklär açıldı. Açan insan kayıl olmadı gelmää Allaha, biz bileriz, ani eski baalantıda oldu ölä, ani açan Moisey çıkarırdı insanı, oldu 10 казней. Ani oldu 10 казней neçin? Ani insanı fikirlemää deyni. Ani Allahın lafı diil boş. Allahın lafı diil boşuna sölemäk. Ani Allah, если söleer, to onu tamannêêr. Если biz söledik dä tam annamadık, то biz уже, nicä demää, Allahtan bir tarafına olduk da yaşêêrız по своим законам. Ani biz kendi kendimizä zakon kurêrız da ona görä dä yaşêêrız. A prorok İliya, o te nicä söledi, даже onun yaşamasına yazêr, ani kendi Allah istedi vermää yaamur. Ama onun duasına görä, по просьбе пророка Илии, Allah vermedi yaamur. Ani ondan da bölä ad kuruldu ona. Ani o, nicä demää, yakışmêêr sölemää, ani o Allah погодных условий, Бог погодных условий, neçin ki Allah bizä verer yaamur da, çimçirik dä, hepsini Allah bizä verer. Ну, просто bu Ayozun dualarına görä Allah gösterdi, ani yaamur, çimçirik çakmaa, ani biz bileriz, ani açan yaamur isteeriz, biz ne yapêrız? Savaşêrız duamızı yapmaa ilk prorok İliyaya. Açan olêr momentlär, neredä olêr büük yaamurlar, genä prorok İliya, ölä mi? Duamızı yapêrız. Nedän? Ani biz bileriz, ani o ilk işidici dualar için, yaamur için. Kendimiz göreriz, ne olêr bitki vakıtlar, bitki yıllar, çünkü kuraklık pek, te bu yılda belli. Şindän sora, ani çatlêêr toprak da, söleesiniz, düşünersiniz mi, ne susaydı moleben yapmaa, insannarı toplamaa, dua etmää, yalvarmaa Ayozlu prorok İliyaya, versin deyni biraz yaamur, hem dä acısın insannar. Biz klisemizdä duamızı yaptık yaamur için. İleriyä dä düşüneriz, ani genä yapmaa duaları, yapmaa o kadar, ne kadar Allahtan, Allah bizä verecek, ani Allahtan ne kadar izin var kabletmää bu yaamuru. No biz bileriz bir iş, ani dua biz yapêrız, ama Allahtan var mı izin bizä, ani kazandık mı biz o yaamuru, kazandık mı o lüzgeri, kazandık mı, ani kaar yaasın bizä, ani biz, nicä demää, görelim, hep göreriz, hep o izleri, hep o yaşamı, ne ani oldu eski baalantıda, ani Allah, nicä demää, insana verer zorlukları kendi yaptıklarına görä. Ondan da bizä lääzım kendimizä, açan yaamur yok ya, biz lääzım durup da düşünelim. Neçin yok bizdä yaamur? Diil lääzım bulmaa kabaatlı insanı mı, popazı mı, ama herbiri lääzım, herbir insan lääzım düşünsün, çeketsin kendisindän. Açan biz başlêêrız kendi kendimizdän, biz sölemää, ani, если будет мир в каждом из нас, будет мир во всём мире. Будет любовь в каждом из нас, будет любовь во всём мире. Ani te bu laflara görä, ani если yaamur verilmedi, nicä demää, bizim topraamıza, herbir insan lääzım düşünsün. Ani hepsi diil lääzım dayansın salt bir popaza, zerä popaz da verildi, ani insanı getirmää kendi Allaha. Если insan işitmeer popazın lafını, o hep ölä olêr, nicä eski baalantıda prorok İliyanın lafını işitmedilär, ondan da Allah, nicä demää, kapadı kendi gökleri Ayozun dualarına görä. A burada kimsecik dua etmedi, ani yaamur olmasın. Ama bizim yaptıklarımıza görä biz kazanêrız, kablederiz onu, ani kazandık. Prorok İliyanın adı çevriler nicä Allah benim saabim. Ne söleer Ayozun bütündän izmetini Allaha. Çünkü kendimiz bileriz, nicä kiyatlarda da yazılı, ani taa küçüklüündän çeketti izmet etmää Ayozlu prorok İliya Allaha da taa bitki günnerinnän tuttu kendini çetin, kırılmadı da kazandı gökün padişahlıını. Biz Ayoz laflardan, eni baalantıdan, eski baalantıdan bileriz bir iş ne, ani insan, angısı duaylan kendinä uşak isteer, ani herkerä o uşak veriler pak, hem fikirlän, hem güüdeylän, hem dä ötää dooru ya kendi yaşamasınnan. Ani hep ölä prorok İliya da, o da verildi, verilmedi kirli insana, kirli ayleyä, ama verildi pak ayleyä, neredä onun anası da, bobası da Allahın önündä paktılar, paktılar hem dä duaylan. Ani biz bileriz, ani İoan Krestilin anası, bobası, ani hem izmetçi klisedä, hem dä Allahın önündä paktılar, ani götürdülär kendi yaşamasını, kendi izmetini götürdülär pek dooru, pek pak, neredä pak insana pak ta uşak veriler. Ani hep ölä преподобный Сергий Радонежскиyin dä deyecez yaşaması, ani ana-boba, onnar yakındılar Allaha. Ani kim yakın Allaha, o da yakın Allaha. Ani Evangeliyada var ölä bir laf, ani подобный тянется к подобному. Ani benzeyän kişi, o hep yaklaşêr benzeyän kişiyä. Ani yakışmêêr prost insandan, nicä demää, verilsin Allahtan ayırılmış uşak. Ani onu lääzım, te nicä Божья Матерь açan Panaya duudu, o duudu, nesoy duudu, kendi anasının, bobasının dualarınnan paklanıldı günahdan. Ani açan taa dünneyä dä getirildi, Allaha getirildi, Allahın evinä bütün slujbaya. Ani Allah Ayoz Duh orada da pakladı onu. Taa açan oldu kendi зачатие, taa ozaman da genä oldu paklanmak. Ani burada da biz Ayoz İlyanın da yaşamasını göreriz. Ani если o duudu da onu kuşaklardılar kendi angellär ateşlän, sora da doyurardılar onu taa ateşlän. Ani burada bizdä yok, kalmêêr даже, nicä demää, şüpä kalmêêr ona, ani o Ayoz, ani nicä taa sölener, он первый девственник. Ani o ilk, kim ani bilmedi ne karıyı, ne dä, nicä demää, ayleyi. Ani o ayledän, da onda hem can, hem dä güüdä, ani ayledän o gitti, сразу Allahın elinä verdi kendisini. Ani ondan da bizä büük örnek o, ani bizim uşaklarımızı перед зачатием bizdä lääzım olsun büük dualar, dualar ondan, ani açan uşak kurulacek bizim, açan bizä uşak, Allah uşaa verecek, ani o uşak уже olsun pak hem güüdeylän, hem dä açan büüyecek cannan. Neçin Allah, kilsä ölä üüreder, ani açan insan, nicä demää, dolu insan, o bir kerä bilä diil lääzım gitsin, neredä büük var şamatalar, neredä var içkilik, neredä var tütüncülük, ani o insan lääzım sıkça komkasını alsın, ani mamu, ana komka alarkana, uşak ta komka alêr, ani savaşmaa baalamaa kendini bütün Allahlan. Nedän? Açan o uşak dünneyä gelecek, o уже bütün, nicä demää, içi dolu Allahlan, güüdesindä dä, canında da. Da ona diil lääzım уже annatmaa, diil lääzım onu zoruna kilseyä getirmää, o уже kendisi gelecek ondan, ani onda уже anası taşırkana onu, o уже ekildi kendi Ayoz Duh, Ayoz Duh, uşak duudu, o уже geler kendi Allaha, kendi, nicä demää, çekiler, hep ölä nicä mumda ateş gider Allaha, savaşêr yukarı çıkmaa. Hep ölä o uşak ta duudu, ani onda уже, nicä demää, ekili o tom. Ekili dä o da hep bir uzanêr kendi Allaha. Ani ona zor gelmää, kilseyä gelmää, o uşaa zor gelmää slujbalarda durmaa. O uşak seviner, seviner, açan geler kendi Allaha. Neçin ki biz bileriz, ani insan acıktıynan, ozaman tatlı-tatlı iyer. Ama tok insana sän daat bildirmeyecän. Ani hep ölä bizdä dä, ani bizim pravoslavnıy hristiannıı herzaman lääzım olsun aaç kendi Allaha, kendi Ayoz Duhunnan doyunmaa. Ani açan geler pazar, biz brakalım hepsini da kaçarak, nicä demää, açan gözäl imää kokêr, biz ne yapêrız? Kaçarak gideriz sofraya, brakêrız işimizi dä hepsini. Hep ölä dä pazar oldu. Biz lääzım brakalım kendi işlerimizi, kaçalım kendi Allahın evinä, doyurmaa kendimizi Ayoz Duhlan. Ondan kaarä uşaklar görerlär, açan ana-bobası herzaman gelerlär pazarlar günü, büük yortular günü, söleyecez, kliseyä, onnar da çekederlär benzemää ana-bobaya, hem dä yapmaa onu, ne görerlär anadan-bobadan. Biz hem pek beenerim bir örnek. Ani alma aacın altında yakışmêêr olsun armut. Ani insan yakışmêêr duudursun başka ne, nicä demää, другое творение, ani insan duudurêr uşak, alma yapêr alma. Ani hep ölä, ani hepsi çekeder kendi ayledän. Çok insan söleer, te getirecäm kliseyä, klisedä var, nicä demää, klisä şkolası, klisä okulu var. Götürerim dä popaz benim uşaamı koyacek erinä, popaz verecek ona воспитание. Burada büük, nicä demää, yanlışlık, yanlışlık ondan, ani aftada 1 saat uşaklan lafettiynän Allah için, o, nicä demää, meyva vermeyecek. Ani hepsi lääzım çekedilsin evdän. Açan uşak sabaalän kalkêr da görer, ani ana-boba durêr duada, o uşak görer, a uşaa, ani dooru воспитание vermedän ne lääzım olsun? Ayoz bobaların cuvapları. Ani ilk o lääzım olsun dua, ikinci lääzım olsun örnek, a üçüncü dä уже laflan. Если uşak nesä annamadı, annadêrsın da всё. Ama если biz avşam sabaa, nicä demää, ne duamızı yapêrız, ne kliseyä geleriz, ne oruçlar tutêrız, uşak işitmiş laf oruç, savaşêr oruç tutmaa, ama ana-boba gitmeer kliseyä deyni, ondan o uşaa da, nicä demää, brakmêêrlar bu işä, yardımcı olmêêrlar uşaa gelmää Allaha. Ani hepsi çekeder ayledän. Bän nicä söledim, ani с момента зачатия o uşak çekeder kabletmää уже воспитание kendi evindä. Ani bobası gelip, öncedän bän iştän aylä toplanandan bir erä, если o ses kaldırêr anasına, o uşak уже bu işlär biler, o yazêr уже onnarı. Ani если uşak taa küçüklüündän işider Allahı metinän anayı-bobayı, o uşak açan dünneyä geler, onda kalêr, da ölä öteyä dooru da gider. Taa duudup ta uşak, nicä demää, klisä sekizinci günü brakêr уже uşaa vaatiz etmää. Ani uşaa vaatiz ettin dä, taa 7 yaşına kadar uşaa komkaya getirersin, oruçsuz hem dä spyadasız. Sadecä ne lääzım, ani uşaan olsun, nicä demää, 1,5 saat imektän sora, ani dolu jeludoklan yakışmêêr uşaa komka vermää. Ani var вероятность, ani o ancak uşacık kussun da ölä. Если biz temeldän kurêrız dooru uşaan yaşamasını, onun uşaa olacek, nicä demää, kısmeti dä öteyä dooru, nicä karı imetsä, ili adam, ani evlenecek dä kısmetli, uşacıklar da öteyä dooru büüyecek, ani, nicä demää, ani подобное тянется к подобному, ani biz verdik воспитание dooru kendi uşaamıza, o verecek kendi uşaana, o uşaan uşaana, nicä bän söledim, ani если olacek mir herbirimizdä, olacek mir bütün dünnedä, если olacek sevgilik herbirimizdä, ani herbir insan lääzım kendisindän başlasın. Açan biz başlayacez kendimizdän, aarayacez kendimizdä причины. Pek gözäl bir örnek tutêrım aklımda bir ayledä. Karı geçer da borkanı ilişer da kırêr onu. Da çekeder, oy, prost et, bän kabaatım. Adam deer, prost et, o benim kabaatım. Ani bän tövrü koymadım, sän dä ilişmeyecektin ona. Ani onnar pay ettilär te bu kırılmak bankayı ikisinä, nicä demää, bir türlü. Ani olmadı, ani te sän öleysin, te bän böleyim. Olmadı ölä, ani hepsi biri-birinä çekti. Ani bän kabaatlı, bän kabaatlı, bän kabaatlı. Ani te bölä lääzım olsun sevgilik, sevgilik lääzım olsun herbir ayledä. Ani при удобном случае çıkarmamaa gözlerimizi biri-birimizdän. Neçin uşaklar bu işlär görer, uşaklar bu işlär annêêr, hem dä uşaklar bu işlär yazêr. Pek dooru söleersiniz, boba İvan, pek dooru üüredersiniz. İlerlederiz bizim programamızı. Ayozlu prorok İliyanın yaşaması üüreder bizi ona, ne soydular alezdän proroklar, angıları çaarılmıştılar Allahlan kendisinnän, maasuz Mesiya için, annatmaa Kurtarıcı için, büük onun yaptıkları için hem dä büük kuvedi için. Öncä eski baalantıda, öncä eni baalantıda, nu, eski baalantı taa derin bundan. Proroklar eski baalantıda çaarıldı. Neçin izmet etmää Allaha? Neçin ki kimsä bilärdi, kimsä bilmärdi, kimsä bilärdi, istämärdi bilmää dä. Bu taraftan, ani te gelecek Mesiya. Allah kendi yarattı proroklar ondan, ani onnar, nicä demää, hepsini çaarısına, hepsini, nicä demää, предупреждается, призывается, te gelecek, gelecek kendi Mesiya. Ani ondan onnar, nicä demää, ani bizdä, nicä büünkü günä var рупор, ani громкоговоритель, ani hep ölä te proroklar da, onnar Allah yarattı, ani hepsinä sölesin, herbir insana, kim o erlerdä yaşadı, ani gelecek Mesiya, ani onnara verildi hem kuvet, onnara verildi Ayoz Duh, onnara verildi yardım, onnara verildi hepsi, все качества, ani onnar çok memnun yaptılar. Ani onnar çok, nicä demää, aazından çıkardı diil laf, ama ateş, ani var nicä dä diriltsin dä, var nicä dä öldürsün dä insanı. Neçin ki oldu ölä yaşamaklar, neredä proroklar savaştılar öldürmää, proroklar savaştılar günaya sokmaa. Oldu te prorok İliyada da oldu ölä, ani ţarın karısı istedi onu öldürmää. Даже açan oldu, ateş indi o žertvanın üstünä, всё равно İzavel istedi öldürmää o proroku da, o aldı kafasını da gitti, 40 gün, 40 da gecä gitti. Ani Allah onnarı korudu, Allah verdi hepsini onnara. Verdi hem dooru lafetmäk, dooru fikir, kuvet, dayanmak da herbir iş verdi. Ani biz büünkü günä, bän düşünerim, ani если biz dä büünkü günä isteyecez Allaha izmet etmää bütündän, Allah bizä dä verecek. Neçin ki ayozluk, ayozluk bizä hepsimizä, nicä demää, свойственно. Ani hepsimiz biz var nicä olalım ayoz, hem dä herbir insana verildi o свойство, ani olmaa nicä Adam, Eva. Ani etişmää te o hala, neredä, ani yaban hayvannarı, yaban kuşları bizä deyni olmayacek yaban, ani yaşamaklar, muçeniklerin yaşamaklarından, nicä gösterirlär, ani zeetledilär, attılar onnarı, deyecez, ani iisin yaban hayvannarı, onnar ne gelärdilär? Gelärdilär, kedi gibi yatardılar, ili yaalardılar onnarın yaralarını. Ani ne bu gösterer? O, ani bizä büün hepsimizä verildi o dar, ani kendimizi çevirelim te o hala, ani te o ayozluk. Ani onnarda yoktu разница, Yaban hayvanı mı olsun, ev hayvanı mı, orada yoktu ozaman razniţa. Sora mı, açan oldu günah girdi bu er üzünä, ozaman uje yaban hayvanı ayırlandı. Neçinki uje insannan annaşmak yoktu günah beterinä. Pek dooru söleersiniz, hem dä pek şaşılacek işleri annadêrsınız tikenener güüdä. Nicä dä başka prorokların yaşamalarından, ölä dä ayozlu prorok İliyanın yaşamasından biz üüreneriz, ani herbir prorok kendi ardından ruh zenginniini evlat boylarına braktı. Proroklar ardından üürenicileri dä braktılar, onun için dä o işi, angısına onnar izmet ettilär, ölmedi, onnarın geçinmelerindän sora da büünkü günnerdä yaşêêrlar hem dä taa çok yıllar hem dä asirlär yaşayacek. Pek çok şaşılacek işlerini ayozlu prorok İliya yapmış. Klisä kiyatların yazılarına görä, bir sıra o gitmiş Sareptu Sidonskiyä bir dul fukarä karıya, angısının canı hiç acımamış bitki un için hem dä oloy için. O zamandan un hem dä oloy dul karının evindä hiç bitmäzdi. Hep o zaman prorok İliya taa bir şaşılacek işi yaptı, o diriltti diil çoktan ölmüş dul karının oolunu. Ne isteerim sölemää, ani herbir prorok, angısı geldi bu er üzünä, onda bizä deyni bir büük örnek ondan, ani ne Allah verdi onnara te bu dar, onnar birini dä gömmedilär kendisindä. Onnar hepsicini kullandılar, ani bizä olsun kolay yaşamamızda. Ani bän çok kerä görerim, ani bir laflan sölemää bu işi, ani любой пророк, любой апостол, любой ayoz, angısı insanı çevirer kendi Allaha, bän onu var nicä benzedeyim, ani te bu seялка, angısı eker ekin, nesä dä eker, ani te onnar ölä onu ektilär, no salt nereyi ektilär? Ektilär, esli ektilär ii topraa, neredä işlenildi o toprak, neredä yok ot, neredä o kaba, ani üstünä dä yaamurcuk yaadı, o tomna hepsicii verdi kendi meyvalarını. Ani hep ölä te prorok İliya da, ani o açan geldi, kim istedi onu işitmää, Evangeliya naşey bizä söleer, ani имея уши да слышит, kimin var kulaa, kimin var işitmesi, o işitsin. A kim istämeer işitmää, sän onu zoruna işittirmeyecän. Ani hep ölä prorok İliya da o geldi, ekti, çok, çok tom ekti. Salt ani islää olaydı, ani bu insan, o insan, kimä sölenildi, o toprak nereyi ekildi, ani alsın kendinä o teneleri, da sora mı versin kendi meyvalarını. Ani biz her erdä göreriz, herbir ayozların yaşamaklarında, proroklarda da, apostollarda da, her erdä göreriz, nesoy bir minuniya, minuniya neçin? Neçin Hristos yaptı minuniya, açan o yaşardı bu yaşamakta, er üzündä açan yaşadı? Neçin? Ani göstermää kendi Allahlıını. O yapmadı onnarı, nicä demää, ani para kazanmaa, o yapmadı o minuniyaları, ani insanı развлекать etmää, ani insana olsun интересно onun ardına gitmää. Нет, Allah yaptı göstermää своё божество. Ani bu действительно onun lafının altında var bir kaavilik, onun var kuvedi. Hep ölä prorok İliya da, açan ona Allah yolladı kendi dul karıya, Sarepta Sidonskaya, Allah yolladı ondan, açan o durardı bir gölün boyunda, neredä kurudu. Ondan sora Allah yolladı, hem biler, ani o, nicä demää, aaçlıktan ölmeyecek. Hem dä taa bir kerä tekrarlayacam kendi laflarımı, neredä Allah verer kendi ayırılmış insanına herbir işi, ani ona ölmesin, ani ona götürsün kendi yaşamasını. Hep ölä traktorist neçin döker solärka zemlä ekmää, ani hep ölä Allah da, nicä demää, verer kendi izmetçisinä hepsini. Verer imesini dä, verer suyunu da, verdi, neredä kuraklıktı, no Allah genä yolladı te o kişiyä, ani bir pitacık ona yaptılar. Pitacık yaptı. Sora da onun dualarına görä Allah uje, nicä demää, ani iisiltmedi, ani bitmedi o evin içindä ne un, ne dä oloy. Nedän? Ondan, ani prorok İliya sesledi Allahı da gitti oraya. İkinci nedän, ani söledi o insana da, o insan demedi: "Prostit, ama te bendä kaldı bir avuççuk unu, bän onu koruyacam kendimä," deyni. O insan, nicä demää, bütün sesledi kendi Allahı, kabletti волю Божию, Allahın izinini kabletti. Ondan da biz büün dä bileriz, ani esli bizä Allah nesä, nereyi çaardı, nesä söledi, bizdä açan var полное послушание, bütün seslemäk, bütün ürektän, to Allah bizä sora, nicä demää, çevirer hepsicini, ne anda dört katına, ne anda taa zeedä. Ani var klisedä ölä bir laf, ani послушание превыше поста и молитвы. Ani seslemäk, o var oruçtan taa büük, hem dä duadan taa büük. Ani biz sesleeriz bütündän insanı. Te manastırlara da gideräk, orada bir büük aylä. Ani büün söledilär, sän gidersin büün odun kıymaa, sän gidersin büün ineklär saamaa, sän gidersin büün nafraları yapmaa. Ani orada yok ölä, bän gitmeyecäm, bän becermeerim, bän yapamayacam, ne istemäyecäm. Dua edersin Allaha, aldın blagoslovenie, da gidersin Allahın yardımınnan da tamannêêrsın kendi işini. Hem dä lafederäk monahlarlan, bitki vakıtlar sıkça olêr gitmää manastırlara. Da lafederäk onnarlan, ani geçti aftalar gittik, bir monahlan lafedeyim da o deer, bän, onnarda ölä oldu, ani povarlar, yok kim imäk yapsın da, uje monahlar. Da bän ona deerim, батюшка, sän te nicä, sän hepsi üürendin bişey mi? Net, deer, dua edeyim da te nicä koyêrım te ölä. То есть, ani yok образование повара, ama adam imää yapêr. Ani yapêrlar hepsi по очереди, yok ölä, ani ikisi becerer, üçü becermeer. Hepsi. Bir afta sän, bir afta onun, bir afta bunun. Hepsi yapêr, hepsindä tatlı. Neçin? Neçin? Sesleerlär, tamannêêrlar onu, neçin geldi ona o manastıra, tamannêêrlar, то есть ona üürederlär kendini olmaa sesleyän kişi Allahın önündä. Это не угождение человеку, это полное послушание, предаётся воле Божией, ani Allaha izmet ederlär. Nicä dä yazılı kiyatlarda, çünkü siz ilerledersiniz Allahın işini. Onun için dä, nicä dediniz, manastırlarda da, elbetki, orada yok ölä demää, ani bän yapmayacam, bän yapamayacam. Söledilär, Allahın yardımınnan sän lääzım yapasın o işi. Çünkü bizim programamız yaklaştı sonuna, boba İvan. Sizin büün var kolayınız Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın yardımınnan kutlayasınız hepsi İliyaları, kim o taşıyêr ayozlu prorok İliyanın adını. Saygılı İliya adını taşıyan adamnar, çocuklar, uşaklar, kutlêêrım sizi bu büük yortuylan, hem dä Allaha dua ederim, ani Allah sizä hepsinizä versin saalık, saalık hem güüdä tarafından, hem can tarafından. Allah sizä yardımcı olsun, ani sizin kulaanız işitsin, fikiriniz annasın, hem dä üreeniz Allaha dua etsin. Ani prorok İliyanın lafları, prorok İliyanın duaları, prorok İliyanın çaarmakları etişsin sizin, nicä demää, taa üreenizä. Ani te o insan, angısı işidämedi, istämedi işitmää o lafını, ani onun erindä olasınız siz, işidäsiniz, tamannasınız, hem dä kabledäsiniz büük yardım onun dualarına görä. Bizdä, bizim klisemizdä bu yok, no Greţiyada var ölä kliselerdä, klisenin orta erindä, büük kupolun altında durêr bir büük bir lüstra, biz ona deeriz panikadilo, palikandro. A dolayında da var, deniler foros. Orta erdä panikadilo, o kendi bizim Hristos, angısı bizä şıladı bütün yaşamamızı. A dolayında, o forosta, durêr ikonalar. İkonalar o bizim, nicä demää, arkadaşlarım, o bizim ilk, kim ani işider da bizim dualarımızı götürer Allaha. Onun için bän sizä yalvarêrım, ani siz dua edäsiniz kendi ayozunuza, ayozunuz da götürsün sizin duanızı Allaha, ani Allah da cuvap edip sizä, olasınız taa yakın Allaha, ani etişäsiniz o hala, tamannamaa kendi ayoz lafları. Neçinki bizä bu er üzündä verildi yaşamak o iş için, ani tamannayalım kendi Allahın laflarını. Allah bizä, nicä demää, заставлять etmeer, ani o bizi çaarêr, ani Allah kendi söleer, если sän isteersin kurtarmaa kendi yaşamanı, kendi canını, to al kendi yaşamak stavronu, atıl kendi günahlarından da gel benim ardıma. Ne dä bän sizä желать ederim, ani Allahın yardımınnan gidäsiniz Allahın ardına, ayoz İliya da sevinsin sizä, ani siz utandırmayasınız onu Allahın önündä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Valkaneş kasabasının ayozlu Panaya adına klisesindä. Soruşlarımıza, angıları baalıydılar ayozlu prorok İliyanın anma gününnän, cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba İvan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.